Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Stories YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani huna jabole ase, aru etu kahani toh ase Palm Sunday laga kahani ase. Aru etu toh apni khan pabo Mark chapter 11 verses 1 para loina 11 te pabo. Thik ase, kahani shuru kurina jabo. Aru ek din tai khan Jerusalem punchibole olop age te Bethphage aru Bethany town laga osor te Olive pahar koi kena ekta jaga te punchise. Tate Jisu duita chela ke age te jabole dise. Tai khan jabole age te tai khan ke koi dise, "Apni khan age laga bosti te jabi. Tate punchi kena apni khan ekta gada laga bacha ke bandi kena ase dikhibo, jun upor te aji tok bi ekta manu bi boha nai. Utu ke khuli kena yate anibi. Aru kunba kile enaka kuri ase koi kena hudise koile kobi, 'Malik itu ke lagi ase, aru hoise koile wapas pathai dibo.'" Tai khan jai kena utu gada laga bacha ke ekta dorja osor te bandi kena ase dikhise. Tai khan utu ke khulia homoi te tate khara thakia kunba manu khan hudise, "Ki kuri ase? Gada laga bacha ke kile khuli ase?" Jisu koi dia nishina tai khan koise, aru utu manu khan eko bi koa nai. Gada laga bacha ke tai khan Jisu laga osor te anise, utu upor te tai khan lagai thakia chador khan rakhi dise, aru Jisu utu upor te bohise. Bishi manu khan tai khan lagai kena thakia chador khan ke rasta te rakhi dise, aru kunba ghas laga pata thakia khuri khan ke rasta te rakhi dise. Age te thakia aru piche te thakia sob manu khan bishi jor jor para hala kuri kena koise, "Isor bhal ase, Isor laga naam loi kena ahia ke asis dibi. Ami khan laga baba Raja David laga desh ke Isor asis dibi." Jerusalem te punchi kena Jisu mondir te gusi kena sob saise. Rati hoi ja para tate tai laga 12ta chela khan ke loi kena Bethany te jaise. Amen.